Tabi do pibabasan pongkapon ku dikoyu, tangon di polombusan parangahan ku dikoyu. Kopisanangan toinsanan, ngaran ku nopo nga i Lia Ledista Komen. Mantad oku SK Pandan Mandamai Pitas. Baino, poporongou oku dikoyu iso susuyan i kiuhu do napalid id kopuruan. I nopo kaka di pogulu po nga haro songulun tanak wagu kingaran do i Bintil. Poingion isio id iso sulap-sulap id disan do kopuruan. Insan totuong, nokorongou i Bintil miagal manuk mininguni id poinsokid do tionon disio. Atu, disai pama dilo manuk napalid? Nokopomusorou i Bintil do mongoi pamagamit di manuk mangan gompio. Osikap tomod kaka i Bintil minongoi panata do suduon montok ponitiu do mamanau. Pamanau no i Bintil minongoi rapou di tumidi. Sipomogompi kopio isio do manuk. Aanu ku po daa gia ilo manuk om haro no o potindukan ku, ka isio id ginawo. Au po alaid nga hiri no id siba o karangahan di tuni di manuk. Suhuto kasari i Bintil do mogihum. Gisom do nohuyan om oruhai no pupusan nga kakal po isio suhuto i manuk. Opurimanai i Bintil nga id tanga no isio do kopuruan. Monotos po daa gia i Bintil mogihum ralan lumabus nga hiri om hiri o orikot isio. Gisom nawi om opupusan no do tinata nga kakal po isio id tanga do kopuruan. Orosian i Bintil kobontol tayam tonggolias id tanga do kopuruan. Nokoodop i Bintil tu noindamaan om nohuyan. Pamaso, mamaso, poingodop, nokoipi i Bintil. Haro songulun toduodu di anaru minominsunud. Ino minominsunud do i nopo manuk di miakiak id di dogo tuo nga dogo talun, ka di toduodu di. Kagagag om koposik isio mantad todop. Opurimanai isio nga poingodop id watang di agayo. Ai, poingkuro oku mamanau di kosodoi tu hiti oku nokodop. Nonggo no di wayaan ku gumuli diti, ka i Bintil. Pingimpa no i Bintil om korongou do tuni waig lumuyung. Poruhukai i Bintil gisom nokobontol do iso kubong. Pamanau no kaka i Bintil suminunsui id disan di kubong gisom nokobontol sosogohon. Nokotigowo i Bintil tu i nopo sosogohon nga i sasagahan kasari isio do waig. Osuayan kopio i Bintil Tu' napalid id kinoiyonon sondii'. Irikau no i bintil id timpak do watu om pomusorou i nipi disio. Iri ri no kanto nakapalid doho' tu' momogusa manuk no do puru'. Ka di bintil. Mantad di nosiliu no pongoduhan amu' obuli momogusa do manuk puru' tu' kapalid. Iri ri no susuyan ku. Poinsikou om kotobian Tadau Kaamatan. Kaamatan mongubasanan pisompuruan.